अच्छा, इनका पेरेंट्स आ गए, पेरेंट्स को जाने दीजिए। सज्रा, इनके लिए कुछ खाने का पैकेट। Sir, bono kok sini. Oh, thank you, thank you. I love, I love you also. Wait कर सकते हैं 5-6 दिन, नो प्रॉब्लम। वो उन्होंने, वो अभी मणिपुर में है कि मिश्रा, अभी बात हुआ है, उसने कहा कि हमें थोड़ा O, tini ang hwnkhe kaisa ani mwnai Manipur o pori tongo, Manipur o pori pai tongnai rok no naising tonglaio. Borok 50 jona mane bubagra ni chubachu bai borok phailaio ta tini. Chwng to, ang to bini sister hwnkhe tai onno student rok ni to ma bap borok bo onek tension, hwnkhe chini ma bap bo onek tension wnglaijak ta. Mane o problem to solve wnglai tongya, samya ko ba onek tension wnglaijak ta. Tabuk nini sister rok jehetu kwrwngkha, nini sister rok Manipur tabuk thangwi tongo, Manipur ni tamo mane environment ba tongthok bo hai rok. Mane borok to sao je, mane obostha chaya kho hino sai tongo, chwng otwi khe nugo ta. Tei tini norok bobo hai khe kwrwngwi mankha je norok chubachu, chubachu ni bisingtwi ba tabuk phaimani. Mane, iko bubagra ni chubachu bai no borok phailaikha. Bubagra to jora thani no je mano kwlaijak problem wngwi bai tongo. Bini bagwi norok tamo kok kwchangni because bo to sak bo hamya. O, chwng bini bagwi suri laio. Jotono, jotono bini bagwi suri laio, hwnkhe chwng onek thankful bono, mane, otwi khe onek situation hamya rogo chwngno help khaima bagwi. Emne ani kami hwnkhe Nepal Tila, Nepal Tila Kathalsara. Ani mung Dipsikha Reang. Ani sister ni bumung Sulekha Reang. Manipur o MBBS second year porwi tongo. Hwnkhe borokno tini bubagra tubui phaimani bagwi chwng borokno lamsoknani bagwi oro nasinglai tongkha. Bisi bwswk rok wngkha nini chwrai pori tongwi mani Manipur hasteo? Tabo second year wngkha ta, 2 bosor wngkha. Nini chwrai bai kok da ma sakha no? Sakha. Bo bo hai rok ni sakha kok sakha? Bra to network to bondo, hwnkhe suru call khai mano, hwnkhe yang yang bom khitarjagwi tongo, hwnkhe hor nok khamma rok nuhini tongo, hwnkhe borok waisa phano omo hai rok manjakya khuba belai khe kirima chai tongkha ta. Hwnkhe miya horo baksa student sok paikha, hwnkhe borok teibo mane lerjakha ta. Chwngno le tamo hwnwi miya ni bisingo flight ongkho khaiya, tubui maya, hwnkhe kusu wngya, nasing di khwna si nokni flight hwnkhe ba hwnwi bono bandwi tongkha ta chwng borokno hai khe, hai khe khakchang rwi tongkha ta, hwnkhe bubagrano belai no hambai, chini bwsarokno tini chono pheraui tubui phaimani bagwi belai belai khe hambai bubagrano no bo. Nini chwraini mung khe? Ani bwsani mung khe Nil Johnson Koloi. Oro baki norokni rang khorsa phano nangyaui bubagra to hai khe twi phai tongkha. Chwng to tabuk jora twi rang ma riya kho. Flight ticket to bubagra no riui tubui phaio hwnwi khwnao ta. Kok salaimani bisingo a jaga bomo hai situation rok wngwi tongo. Security to tongo, hai phano borok aswk, mane, safe feel khaiya ta. Hwnkhe chamung nungmung rok short wngkha hostel o. Miyao to borok sudu dal bai mai. Hwnkhe borok je tongmani borokni aro totwi rok paijak tongmani abono hostel o borok pal khe songwi chalaikha miya horo khe. Hwnkhe tabuk tini ai to borok mai ma chalaiya hwnwi khwnao. Koita o sok painai ni khwna? Tabo 4ta ni age sok paiya no. Juk phai tongo, bo RIMS o pori tongo, final year. Bo aro final year wngwi bo kiphilwi thangmani nokni. Aphuru borok jora bo saimaya bahai khe omo hai wngwi tongo. Haikhe hostel o tongtwtwi borokni chamung bo kwrwi kha, nwngmung bo kwrwi kha. A jorao borok student union ni bisingtwi Bubagra bai kok salai kha. Bubagra borokno chubana bagwi assurance rwkha. Haikhe Bubagra borokni bagwi air ticket rok bebakno tiyar khlaiwi borokno rwi rwkha. Haikhe Bubagrano kha bai khuk bai chwng guardian belai khe mane hambai yapharo boni chubachuni bagwi, boni aswk chini borok rokni bagwi aswk hamjakma borokni bwkhao tongmani bagwi. Hambai. Emne nini chwrai bisi bwswk rok wngkha? Ani chwrai bisi 4 aro pori tongmani. Norok bo dino khwnakha je obo hai gothona wngkha? Chwng khwnamani khe 3 tarik chwng khwnakha, omo hai gothona wngwi tongo. Haikhe chwng wanai tongmani, omo twi hai khe borokno tubui phainai, hai khe bahai khe tubui phainai, karon borok hostel ni bo kutulwi maya, omo hai situation hamya. Security bai thang khe bo borok mane kasui bujago. Hai khe omoni bagwi chwng wanai tongmani. Phiya ba chwng borok bai TSF bai borok contact khaikha, chwng bo contact khaikha. Hai khe borok Bubagra bai kok salaimani ulo Bubagra chwngno kok rwkha je, "Ao ang initiative nai tongo, borokno tubui phainai, borokno security rwui airport o twlangwi thangnai, hai khe borokno kaham kwrwng kheno aro twi phainai," hwnwi. Aboni bagwi belai khe kha bai khuk bai Bubagrano hambai. Nini para khe bro? Ani para khe Nandanagar, Don Bosco gana. Nini chwraini mung? Ani chwraini mung khe Lesi Chan Debbarma. Lesi Chan Debbarma na? Bo hai ma tongkha Bubagrano tam bo hambai rwnai Bubagra. Bubagrano belai khe hambai yapharo, karon omo hai initiative namani bagwi belaino chwng mane chini kha bai khuk bai belaino chajakha. Tei bini dophani bagwi, bini borokni bagwi aswk hamjakma bo phunukmani bagwi chwng belai kheno hambai yapharo. Kakani mung? Ani mung khe Arindam Debbarma. CM ने जो भी स्टांस लिया है, वो सीएम आपको ज्यादा अच्छा एक्सप्लेन करेगा। मुझे लगता है कि इस समय हमें शांति चाहिए, नॉन वायलेंस चाहिए और एक दूसरे से बात करना चाहिए। इस सिचुएशन में आम आदमी का घर जल रहा है, आम आदमी का चर्च और मंदिर जल रहा है, एक मिनिस्टर का गाड़ी को कुछ नहीं हुआ है। और इसके पीछे कौन है? पॉलिटिशियंस है। आप पॉलिटिशियंस से सवाल पूछिए और एक दूसरे को अटैक मत कीजिए। इसमें नुकसान कॉमन आदमी का हो रहा है, कॉमन फैमिलीज का हो रहा है और उन्हीं का नुकसान हो रहा है। अच्छा, महाराज,